Hello à tous, au Camping Paradis la Cailletière, c'est votre paradis, mais également celui de vos animaux. On accepte les plus petits, on accepte aussi les plus gros, sans vouloir te vexer, t'es trop belle quand même. On accepte aussi les plus jeunes, et on accepte aussi les plus vieux, comme Jazz. Mais t'es toujours le plus beau. Ouais, non? Vous l'aurez compris, le Camping Paradis la Cailletière, c'est votre paradis à vous, mais aussi celui de vos animaux, qu'ils soient petits, grands, vieux, jeunes, qu'ils soient catégorisés ou non, ils sont tous les bienvenus pour passer de merveilleuses vacances avec vous. Alors n'hésitez plus et réservez chez nous. Salut!